Sufu, tuwa, kilaw, sutukil sa matan, by Kuya Friends, kaunta ninyo. Sabay bayon sa matan, hayagang ihatag preskong isda, gikan sa kadagatan, pilya ang hipon, alimanggo ug isda, luto dayon ninit pa sa kawa. Ang sugba nga may uli nga umot, ang tuwa nga sabaw kalami mo lutaw, ang kilaw nga presko, aslom tamis, tinudod nga lami, walay kaparis. Kaunta sa sutukil, by Kuya Friends, Dami nga pagkaon, walay makapilde. presko gikan dagat, diretso sa plato, balik-balik kundi gyud ka magmahal. Sugba tuwa kilaw, Cebuano pride nga klaro kaayo. Sutukil sa matan, atong garbo, Diri magtapok ang pamilya ug barkada mo. Sabaw nga init sa usawan nga sakto, toyo man sisili patis nga lami kaayo. Budel fight to family table, tanang bisita diri komportable. Siya breeze nga hinay mo haplos, tingog sa katawan nagkalisod. Kuya Freds mo smile, welcome kaayo, kaon pa mo yang sigaw pirme. kung gusto kag tinuod nga lutong Pinoy, tradisyon nga dili gyud mawala. Sa matan makita ng kalamis, Sa sutukil nga puno sa gugma, kaon ta sa sutukil, by Kuya Friends. authentic flavor nga ma-remember yun. From Mountain 90, nagpadayo ng lami, serbisyo nga harto pamilya ang style. Ug batuwa kilaw, pang fiesta matag adlaw.